Күндү ытыктабыллаах Тэтим Саха радиотын истээччилэрэ, саха телевидениетин көрөөччүлэрэ үтүө күнүнэн истиҥ эҕэрдэтэ тутуҥ. Олохтоох Бөрмэгиин куоракка 2 чаас буолла. Неделя күнэ сэрэдэ, сэргэх сэрэдэ, маныаха оттон сэрэдэ күн ахсын 2 чаастан тэтим чааһа бииригэ ыччат ыллыга түһүмэх үлэлиир. Редактор Роман Алексеев микрофоҥҥа саҥарабын. Мин үлэлиирбэр көмөлөһөллөр Мария Новгородова уонна Николай Слепцов Айдын биһиги бастабыллаах режиссердарбыт. Күндү истээччилэрбит, ытыктабыллаах көрөөччүлэрбит биһигиттэн биир час буоларын курдук быһа бииргэ үлэлиэхпит үс чааска диэри. Онон бүгүҥҥү ыалдьыппытыгар этиилээх ыйытыылаах буоларгыт эрийэ сылдьыаххытын сөп диэн төлөпүөннэри санатабын 32 11 66 32 00 66 диэн нүөмэргэ. Дьэ доҕоттор, бүгүн ыччат тылыгар кими ыҥырдым диэ. Дьэ ол курдук оттон биһиги студиябытыгар араас дьоҕурдаах, араас талааннаах, араас саастаах ыччат дьон итиэн оттон бу үөрэх да биристэбитилэр кэлэн кыттыыны ылаллар. Бүгүн оттон мин бу эдэр талааннаах уус ыччаты буламмын бүгүн студиябар ыҥырдым. Онон кинини кытта бүгүн студия кэпсэтиэхпит, дьарыгын туһунан, уонна оттон кини сиһилии ирэ хоро атах тэпсэлэрин кэпсэтиэхпит. Маны хоттон кини бары соҕу сүрбэ алта хаастаах, кини Хаҥалас улууһун улахан ааныттан сылдьар, төрүтэ буоллар Кэбээйи Мукучута, сүрбэ алта хаастаах диэн эттим. Мукучу унаар Дьөгүөрэп диэн. Дьэ, кинини кытта бүгүн кэпсэтиэхпит. Кини оттон бу тимир ууһа, үксэ бу үлэлэрин бу илдьэ кэллэ. Бүгүн то студияны көрдөрүөхпүт, кэпсэтиэхпит. Онон дьэ сүрбэ алта хаастаах тимир ууһун кытта бүгүн ыччат тылыга түһүмэххэ кэпсэтэбит. Мукучу унаар үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн туругурун саҕам дьоно. Дьэ, ыҥырыыбытынан кэлбиккэр махтал. Аха. Оттон бу эйин кытта ото иккиэн бииргэ билсэр доҕорбут бу маннык дьоҕурдаах, талааннаах, уус киһи баар биэригэр ыҥырыаҥ этэ диэн эппин оттон быһыгын макка мин бу бүгүн кэлэн олороҕун диэх. Махтанабын. Дьэ, оттон туох диэн Мукучу наар диэтим. Ааккар бар Кэбээйи мукучута. Дьэ ааккар тохтуохха бэҕэн билиһиннэр этэттим төрүккүн хантан сылдьаргын бэҕэтэ истиэҕэ баарылла. Оттон аҕам оттон Мукучу нэһилиэгин сайылык дэриэбинэтиттэн Кэбээйи улууһуттан төрүттээх буолар. Онтон Хаҥаласка улахан ааҥҥа күтүттээн кэлэн тэн мин төрүүр буоллаам дьабытта дьонум холбоһун. Оннуттан соҕотох уола буолабын. Соҕотох уола буоларым быһыытынан бу уолум төрдүн силиһин умнубатын диэн өйдөбүллээх Мукучу диэн ааттыыр. Онтон буоллаҕына Мукучу диэн баран хайда эрэ ханаата буолбатах. Унаар диэн эбир. Бытта Унаар диэн оттон Мукучу нэһилиэгэр оттон сайылык дэриэбинэтин аттыгар Унаардаах диэн күөл баар. Онон дьон онон бутуйар. Ону буллаан диэн Унаар диэн өйдөбүлэ буллаана тэһитин быстыма диэн быһаччыттаххына. Былыр быттан кэпсээннэри литератураны аахтаххына били сүөбай туохтар бааллар дии били Унаарда тэриниэх диэн били кэргэн кэпсэтэллэригэр иннэ дииллэр дэ. Ону ити киэҥ тон нууччалыттахха безграничность диэн өйдөбүллээх быһаччыттаххына. Очутур төрүөххүттэн ник аатын кэлбиттэр Төрүппүт төрүөхпүттэн ник аатын кэлэн онтон оннук аат улахан улахан эппиэтинэс диэн курдук. Сириҥ дойдуҥ аата бытта. Чахчы тыйыха бар булла. Дьэ оттон эн үрбэ алтаһастааххын. Дьэ оттон бу күн баччааҥы диэн оттон элбэх хайысхаҕа бэйэҕин холоммутуҥ буолуо. Ити аман өстө күрэххэ кыттыбыккын билэбит. Бытта. Ити өттүгэр холобур эттэххэ. Билигин тимир ууһа буола сылдьаҕын. Ууһаммытын 5 сыла буолла. Дьарыктарын туһунан кэпсээр. Ото динен оҕордохтон динен активист, активный олох оскуолардахтан үҥкүүлээн, ыллаан, хоһоон ааҕан, оттон өссө били оҕо күрэҕэ баар буолар дии. Хоһоон айан бараҥҥын ааҕаҕын диэн аҕабын кыттартан туохтаан хуруйан ааҕан дии курдук. Барыта баар этэ. Ол быһар биирдэ доклад ааҕан холонон көрбүтүм. Тигурдук. Онтон диин өннө кэпсээн барда көрбөх. Оһуохай да баара, онтон Тинник тэнийэн элбэҕи боруобалаан оҕо ааска бу онньоон көрүлээн эрэ булбакка били төкөрүлээн диэн арыйатын оҕус били бары хайаскаҕа барытыгар боруобалаан диэби курдук то бэйэтэ табыллан иһэр курдук этэ уонна бэйэм маннык тыыппалаахтык азартаахтык. Бэйэм оннук киирсэн иһэрдим. Ол быһыгар спортка эмиэ киирсэн көрбүтүм. Бэһис кылааскалы Хаҥаласкаттан дзюдо диэн күрэх туох дьарык баара. Онно доҕолонон көрбүтүм диэбит курдук онтон онтон оскуоланы бүтэрэрбэр иин уже били республика араас муннуктарыр Москва куорат онтон Кытайга да баран ыллаан үҥкүүлээн туруннаахпын диэбит курдук. Ото уол оҕото буллаан дьон батта. Уол оҕото ханна тиийбэтэ барытын тутан хабан көрдө биирдэ. Оннуга киһи элбэҕи тутан хабан көрдөҕүнэ араас олоххо бу буола турар элбэҕи барытын буорубулаатаххаттан киһи хайдар, арыллар. Тэнди хайдыы диэн буолбакка арыллыы диэн биир кырдьаҕас сытан турардаах. Онтон хайдар ити тылы тутта сатыыбын. 2020 ыһылга эн бу Александр Даниловка тиийэҕин. Кинини кытта хайда билистиҥ Кини эйигин дьэ бу ууска уһуйан барар буоллаҕа дии. Ити 2020 сыл. Сүрбэ сыл. Биин оттон 2017 сыллаахха оскуолабын бүтэрэбин. Ону ол тохсус кылааска сылдьааран Урайтус диэн лааҕырга лааҕыр тэриллэр Надежда Платонова идэлги бытта. Урайтус диэн лааҕырга Хаҥалас уустарын түмэн уһуйаан тэрийэр Урайтус диэҥҥэ оннуттан тиийэммин бастаан онно билсии буолар Хаҥалас уустарын кытта убайдарбын кытта оннуттан бас көс киһибит Александр Данилов буолар оннуттан ол уһуйулларбар бу көрдөрөллөр хаста баар этибит бэрэмнэ 35 хүлбэттэ этибит таптайын көрдөрбүттэрин кэннэ Били удьуор удьуор утумнуур диэбиккэ дылы ийэбинэн уус эһэлээхпин Ылдьаа Афанасьевич диэн. Онуттан уус дьоннор бааллар, сорохторун да билбэппин, олорун баалларын билэбин. Онуттан көрөн баран хаддара били туора маны арыллыы курдук туора чувство кэлбитэ хаддара ыллымнаан охсон киирэн бардаам үтүктэн. Ону үчүгэй уол бу баар эбит диэн бэлиэтии көрбүттэр этэ, бэйэлэр бу кэлин кэпсииллэр. Ону кэлээр, биллээр диэн буолар ба. Онуттан төрөппүт баҕатынан үрдүк үөрэхтээх буолуохтаахпын, оттон карьерный рост диэн өйдөбүлүнэн оттон ол хаалан хаалбыта. Ону 17 сыллаахха бүтэрэн Центробуска центральный туохха Новосибирскайга туттарсабын, государственный техническайга. Мин физика, математика хайысхалаах этим буоллаабыта. Онно үөрэнэн бараммын толох туумара ханнар олох мунан хаалама дьабын туора олох тыынан хаайтар курдук тыынан хаайтар курдук буккур тэккир бэйэ буолар. Ону таһынан Оттон элбэх буолаа дьиннэ били расширение сознания диир курдук арыллыыта кэлэр. Били атын дойдуга киһи олоҕу атыннык көрөр буолар. Хардара буккуллан тэккиллэн киирэн барабын. Онтон армия барабын. 19 сыллаахха 18 сыллаахха барабын. 20 сыллаахха 19-ка кэлэбин оннуттан эмиэ оттон хайда эрэ бэйэҕин көрдүнэн тирэҕи уһуох ол курдук сылдьабын. Ону таһынан араас хайысханы ыттым билэ оҕордахтан араас бу историяны үөрэтэбин билэн оннук курдугу билэ үөрэтэн үөрэнэн киирэн барабын бэйэм бэйэбэр араас цитата буоллун той буоллун үөрэнэ иһэллэн буккулла тэккиллэһэр тахпаттан дьонум даҕаны дьон даҕаны били учууталларым даҕаны баҕа санаалары үөрэххэр үчүгүйгүн кытаат үрдүк үөрэххэ туттар истиэн сууфуга киирэбин Онуттан ол онно мин били быһа холоон мотивациям диэн өйдөбүлүнэн студент олоҕо. Общага, билсии-көрсүү ол туһугар киирбитим. Киирэн баран куһаан үчүгэйдээх диэбит кыллы коронавирус буолар дии. Онно дьэ дойдубар тахсабын. Тахсаммын буллаана тон уже мотивация уһук буолар, уһук буолар. Ди. Ну уһук буолан буллаана үөрэмэппин була. Ат айааһыы баран хаалан соноҕос хайыын. Айылҕа киһитэ быһаларын быһынан оҕурдахтан эмиэ айылҕа чугаспын. Ат айааһанна турардаахпын оҕо иһинэн оннук курдук эмиэ соноҕос айааһаан тыаҕа куруук тыыннан дьон диye курдук. Тани күнү үөрэмэтээн булла Онтон оттоон мастаан баран күһүөрү дьэ толкуйга түбэһэбин булла. Уосайынан бу манна бэйэҕэ дьиннээх буолуохха наада уосайынан ди. Дьиннээх буоларын ирдэнэр. Бэйэм маннык дьиннээхпэр тирэҕим суох дьэ бу хайдах буолабын иннигибэр диэн. Туох буолуохтаахпыный? Хайдах олоруохтаахпыный? Оннуттан туохха тирэҕириэхтээхпиний диэн. Баттабын сэбиттэх курдук идиэбим. Ханаан кэллим, толкуйдаатым, араас подкаст, бу информация элбэҕэр араас кинигэ тааҕын көрдүм, быстахтарын да. Ютубка нуман этин улуу дьон цитаталарын, олоххо көрүүлэрин истэ олоробун. Ону төһөбүлүүр дьарык диэн. Эн бэйэҥ олоххор сөбүлүүр дьарыккын булуохтааххын. Онно оннук билитирэҕирэҥҥин азартаахтык, тыыппалаахтык сылдьыахтааххын диэн, олоҕу олоруохтааххын диэн өйдөбүл кэлэр. Тугу сөбүлүүбүнүй диэн. Толкуйдаан көрдүм уонна тугураай туска быһа охсорбун маннык арыллан иэйэн-куойан туран охсорбун санаан кэллим. Уонна хараазыттан аты биир уол Василий Перель диэн атын убайым троюродный аймах була. Эмиэ уһанар. Ол урай түскэннэ билсэн иһин бир онтутун хобби курдук уһан айдар уолга кэлэммин да табардыы убайдарга мин уһан эрэппин диэн тиийдим билистим Петров Сергей Соломонович диэн баар уотту Ууста Александр уна Готовцев Уйбаан диэн онтон түмсэн уһана сылдьаллар оннук курдук уһанан сылдьаллара тиийэммин оттон уһуйуллан аадьы үөрэнэн бастыгы быһахтарбын оҥорон Оннуттан иһин биир бастаан оҥорорбор уһуйааччыларым оттон элбэхтэр байыынан Александр Данилов диэн оттон сис киһибит буолар. Оннуттан традиция диэн өйдөбүлүн, аҕа быһа хайдах буолуохтааҕын, быһыытын таһаатын барытын кэпсээн, тугу да кистээбэккэ арыллаан барытын кэпсииллэр булаачы. Оннуттан иэйэн-куойан туран бэйэм эмиэ бырыынчыкпар уһанан киирэн барабын. Онтон күрэх буолар олоҥхо ыһыаҕа эһиилигэр батта Ити хас сыллаахха? 101 буолла. Бааллаах күһүн уһанан саҕалыыбын Өктөөп ыйтан. Онтон ити олоҥхо ыһыаҕа Чап ууһугар күрэстэргэ ити Чап ууһа Үөһээ Бүлүүгэ Кэнтиккэ бастыы күрэхтэр манна буолаллар. Онтон Өлүөхүмэҕэ олоҥхо ыһыаҕар кыттабын. Оннуттан бу батыйам оҥоһуллар болгуо быһах, болгуо тимир уһаарааһына буолар. Ону хайдар уже да курдук эмиэ билэ хайыым маныта ылсан истим. Давай кытаат дииллэр ба. Онуттан тимир уһааран олох улахан үлэ. Тимир уһаарыы диэн бу тимири урудааттан эл уматан хайаан Суохтан баар гынаан батта. Суохтан баар гынаана. Бу ити тылы эмиэ маабудум. Оннотон уһааран таһааран онуттан эллээн дебутта. Ону тиэсти урдук мэһэйэҕин үсүйдүк күүскэ. Структурата тимирин туга однородный буоларын курдук. Ону оҥорон онтон күрэстэһэбин, онтон оннук уже тыыппалаахтык азарттыйан баран уже үлэлээн киирим барама күүскэ. Курдук. Олоҥхо ыһыахтары кэрийэр буллааммыт да. Аа, кэрийэн ба. Ити Өлүөхүмэ ыһыаҕар үһүс миэстэ буоллаҕын. Аха. Батыйабын үһүс миэстэ буолабын. Онтон эһиилигэр Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ үһүс миэстэ буолабын. Онно быһахха күрэстэ эмиэ миэстэлэһэбин Туймаада ыһыаҕыгар булчут күрэҕэ саас ахсын. Онно эмиэ үһүс миэстэ Туймаада ыһыаҕыгар Кудай Бахсы туур. Эмиэ үһүс миэстэ табакаандык. Кыттыбыт күрэхтэрин көрдөххө иккис үһүс диэн эбит. Бастакы миэстэтэ кыаллыбакка сылдьар эбит. Ата яха инни күрэхтэргэ кыттыы бастааһын эрэ диэн буотаа буолуу эрэйдэххэ. Чахчы ханаҕын ыллара сылдьар киһи опыт атастаһыы, дьону көрөстии, бат дьон хайдах тутта хапта сылдьарын буол. Инне хайдай холубур. Инне сыһыаным буллаана кыайыы диэн буолбатах. Үксүн буллаана били бастыы миэстэ диэн бараҥҥын ол биир билэ хайаҕа таххан иһэҥҥин ол хайа эрэ чыпчаалын көрөр курдук буолабыт да. Ол биир тумсун көрөн олорон фокус оннор эрэ да. Онто диинэн таххан истэххинэ айылҕан арыллан иһэрэ бу били маһыҥ аллараа түһэн маннык киэҥ-куоҥ буолан иһэрин ону көрө үөрэниэххэ наада буолар уолу. Ол иһин күрэхтэһии диинэн хайа өттүнэн миэхэ оннук. Били опыта тастааһына хайаана именно кыайыы диэн эмиэ тохтообоппун. Ол иһин былаанытын биле уус убайдары кытта түксүн убайдар билигин би күрэххэ тиийдэххинэ ону ол кэпсэтэн ипсэтэн билсийэн тын хин биир ыырын кэҥээн диэбит курдук арыллан иһэр былаанньабыттар. Ото туох диэн бэйэҥ хаастылаах уһанар ыччаттар төһө элбэхтэрий? Кэккэҕэ төһө халыҥый? Кэккэбэр оттон бааллар. Ото ол Эрэл Васильев баар, Баайаҕа уустара бааллар, Мандар уһуйуллубут, Мандарга уһуйуллубут уолаттар. Пахомов Степан биһи кэккэбитигэр бу биир уһанар дьиэҕэ баарбыт. Яковлев Һааска мастаах Кэбээйи буола. Ити курдук оттон пока оттон биһи бэйэбит уһанар дьиэбитигэр түппүт буолла дии. А так бааллар элбэхпит. Уһанар дьиэбит диэн? Оттон били түмсэн Фиц туох диэн Михаил Николай проспект сүрбэтигэр барбылла. Институт проблем севера диэҥҥэ оннуттан уһана сылдьыбыппа. Биир хос колоруҥ холобура. Оттон биир маннык анаммыт туох буллаа хоса. Билигин даҕаттаһын биир уһуйулла такыйылла сылдьар буоллаан. Оннук буолла. Күн аайы уһуйулла сылдьаҕын. Оччотугар Александр Дмитриевич эйиэхэ эйиэхэ тон ыйан биэрдэҕэ диэбит бу хайысханы хайдах ту? Тон диинэн кини уһуйааччы буолла дии. Кини биле бэйэтин тугугар тон биле тэрийбит эйгэтигэр диэххэ дуу диинэн бастаан тимир уһарыыны кинилэр саҕалыыллар буолла дии сүргүтүллэр буолла дии. Онтон барта тэнийэр Те Роман Дьөгүөрөп Егор Романов Мэҥэ Хаҥалас сыыстардым дуу. Эми Мэҥэ Хаҥалас ити Таастааҕыттан Баһылай Герасимовин диэн тэнник убайдар буоланнар тимир уһаары эйгэтин арыйаллар. Били хос били умнуллуоннар эрэ умуллубуту сөргүтэн биэрэллэр буоллар. Онну курдук оттон кинилэр били уһуйаннар оттон ола ыыта тураллар били биһи хайдарбыт туһугар бу тэҥҥэ өссө дириҥээн дөбүгэ киирэрбит туһугар үлэлэһэн дьаллар буллаа А так буллаана оҕурдахтын оттон куруук кырдаас дьону кытта хайдааччым. Билин хайдара туу аҕабын кытта хайдабын куруук оттуубун мастыыбын. Онно кырдаастырдаан үксүн оннук Оны иһин били уус дьоннооххун диэн куруук кэпсииллэр булла. Эһэҥ уус этэ, та уус туус биһиин ата хос кэмигэр абыраабыт киһиин диэн куруук кэпсиин дьаллаа. Күндүтүк саныыллар. Күндүтүк саныыллар. Ону оттон булла өссө аҕабын кытта иккиэн эрэ оттубут буолла дьыбытта. Иккиэн мастыыбыт сааһын. Онту ол күһүнүн маспытын киллэрэбит. Ол үлэ кэмигэр билиһин биир оҕо быһыытынан өлбөҕө ыйытар буоллаанньа. Бу биһи тоҕо мастыыбытый, биһи тоҕо бу оттуубутуй диэн иһин биир оҕо интэриэһэр ыйытар буолан. Били бэйэтэ эмиэ олоҕу олорбут, толору киһи буолан ол толорутун миэхэ биэрдэҕэ дии. Бу биһи тоҕо оттуубутуй диэҥҥэ толору сиһилии бу биһи бу ынах диэн бу ынахтаах сүөһүлээх бу аһыырыҥ туһугар, тот буоларын туһугар, тотор диэн дьол диэн өйдөбүлүнэн аны туран били оттоон бүтэн баран ходуһаттан таххан истэххинэ биир ити моменын аһа өйдөөбүтүм дии. Аҕам тохтотор, анныбыттан таптайар уонна маннык эргитэн баран төкөр уолум бу алаас хайдах киэргэйдэй диэн. Оны көрөн орон били баттах кырыллыбытын курдук да били чуп-чап буола албыт алаас эбит да. Онно туохтар кээһиллибит оттор тураллар киэркэйэн аҕай турар диэбит хартыына курдук. Оннук курдук оттон инник толорубун били эппиэтинэһи даҕаны улаханы эрдэ биэрдэхтэрэ да. Оннугу били ылынан бу төн улаатар буллаам дии бытта арыллар буллаам дии. Ол иһин оттон дьоммор махтал бу тулалыыр дьоммор барылары махтал булаа ити. Уһаны эйгэтигэр бэйэм баҕабынан дириҥээн иһирдьэ киирэн өссө үөрэтин иһэрбиттэн бытта хас биирдии алтыспыт дьонум хас биирдии хайаабыт дьоммор махтал булаа бытта. Билигин суолгун булан сылдьар буллаан. Оттон онну курдук. Так хайар өттүгэр идэ диэн буллаабыт да уус идэтэ диэн. Ону таһынан уус идэтигэр били уһанан эмиэ аһар үлэ диэн эмиэ өрө тутан били сыл диэн баар диэбит да били западный көрүү батта поставь цель иди диэн курдук да онно били аһары инник үлэлээтэххэ киһи умайар мин били аһары инник үлэлээн улаханнык эмиэ оҕустаран турардаахпын бытта өрөбүлү өрөбүл диэбэккэ поставь цель иди к цели инник курдук билим интернекке бириим бартыннык мотивация Оннук да аһары түһэн, аһары үлэлээн, аһары кайаан киһи олох туохтуур. Оттон сүрэҕи астарар. Оҕустарар даҕаны эбит. Илиин барбат буолалар. Илиин да барбат буолар курдук. Ону ол били бэйэтэ оннук буолуохтаах буолар буолла. Киһи олох куһаҕан үчүгэй диэбэт. Ону буллаана билиим буллаана бу туох диэн өйдөбүл кэлэр буолла. Кэлин оттон эмиэ уһуйааччы дьон элбэхтэр уус эрэ өттүнэн буолбатах. Олохтон астына дуһуйа диэххэ наада диэн. Тохсолго ордубут. Ол кайда салгы кэпсиэхпит, күндү көрөслөрбүт, угуйу кэлиттэргэлиэхпит, ыйыталаах боларга тэрийэ сылдьаарыҥ. Ыраатыман тэмэн биги ол. Күндү көрөөччүлэрбит, ытыктабыла истээччилэрбит ыччат ыллыга түһүмэх быһа пиргүлэтин салгыы ыытар. Биһиэхэ оттон бүгүн сүрбэ алтаһаастаах эдэр талааннаах уус тимир ууһа кэлэн ыалдьыт толорор Мукучу Нар Дьөгүөрэп кини Кэбээйиттэн төрүттээх Хаҥалас улууһун улахан аатыттан сылдьар. Биһиэхэ тохтобул кэмигэр көрөөччүбүт кыттыһар диэн режиссердар этэллэр. Кини санаатын истиэххэ, эфиргэ таһаарыахха. Алло! Үтүө күн буолуохтун. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу үрдээх кэскиллээх уонна наһаа үчүгэй тыллаах өстөөх уол баар эбит. Эдэр киһи Мукучунаар диэн уонна таһыма үүнэн иһэр киһи эрэ буолбакка биһиги сахабыт ыччатын кэскилин олох толору түстүү сылдьар киһи курдук иһиттим. Оннук ээ. Бээр мин тугу ыйыталаһаары гынабын. Бу аҕатын туһунан наһаа үчүгэйдик кэпсиир эбит. Аҕата кини такайан таһаарбыта күн баччааҥа дылы бу итиһиилээхтик өссө төгүл дабайан иһэрэ бэлиэтэнэр курдук. Вот онон аҕата туох үлэһит этэй диэн ыйытыахпын баҕарабын уонна ийэтин төрөппүттэрин туһунан кыратык кэпсиэ дуо баһаалыста. Өп махтал дьэ. Отон төрөппүттэрбэ киирдэххэ отон ийэм Борисова Варвара Ильинична. Тон туох диэхпиний боростуой дьон буолла. Аҕам Егоров Валерий Егорович тулахан туох тулахан үөрэхтэрэ оһох дьон боростуой дьон тын билигин оттон куоракка оскуолаҕа охраннигынан үлэлиир ийэм былаана балыыһаҕа үлэлиир диир курдук да боростуой дьон ол эрэн оттон били дипломный үөрэҕэ эрэ таһыма буолбакка олох үөрэҕэ диэн баар буола оннуттан оннуттан биэс оценкалаахтан диэххэ оннук курдук оннук ээ дьэ өссө биир ыйытыыны ылыахха алло Оо, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Роман, аныгы үйэҕэ чахчы төбөлөөх инниги, иннигитин көрүнэр саҕа дэппит ыччаты эфиргэ таһаарбыккынан Уус Алданан Сандаман хатат. Дьэ, бу спорт дойдутуттан мугучу буолла даҕаны тустуук Хапсаҕай. Хапсаҕай дойдута буоллаҕа дии. Эдэр киһиттэн ыйытарым хаманнык. Син сэттэ уонус хаарбар үктэммит киһи буоламмын ити эттин дьэ киһи быһыытынан, эр киһи быһыытынан үүнүөххэ диэн. Бүтэһиккэ бэйэҕэ эрэллээх буолуохха диэн. Дьэ, ол эрэллээх буолууга киһи наада аҥаргын буллун диэн диэн ити бастакы боппуруоһум. Иккис, иккис боппуруоһум дьэ саха дьаниигэ бу баай уопутун таһынан инникигэ атастар, доҕоттор диэннэр бааллар. Ол суоллары атын, эн суолун мин көрүүбэр олох туспа уонна саха диэни өрө тутар эбиккин. Ити хайхаллаах суол. Итиннэ киириигэ эн туох омуктору бэйэҕэр ууруммуккунуй диэн. Дьэ уонна бу иҥиир өй-санаа баар, дьэ мас тардыһыытыгар холонорум буоллар. Тугу эрэ көрдөрүөн этэ дии саныыбыт. Махтал. Уу солдаттар сандаман хатар. Өп, дьэ, биһиги тыһаастаах истээччи битэрийэн ханааларын эттэ. Дьэ, оттон ити эттэ дии. Вот ити ыйытыыларгар хоруйдары биэрэрим. Бастыгыаттан Сүрэҕиҥ аҥаара диэти буоллаах. Сүрэҕиҥ аҥарым диэти. Отон туох диэххэ эбий? Инньэ туох көрүүлээххиний дьээн? Иннэ то көрүүгэ тон дьиинэн билиҥҥи кэм арий хайдара туох ости атын Халбаҥны сылдьар Халбаҥны сылдьар били западный диэн өйдөбүл баар дии. Западный өйдөбүл кэлэн эрэр. Тохас эдэр эрэ дьоҥҥо буолбатах, хаста дьоҥҥо барытыгар баар. Ити көстөр суол, он иһин буоллаҕына били барыс диэн өйдөбүлүнэн сылдьаллар дии дьон үксэ. Бу киһини кытта туох барыстаах буолуохпун эбии диир курдук да. Оннук баар бытта. Кистэл буолбатах дии. Дьиннээх буолуохха наада бытта. Аны туран буллаана тон билиҥҥи ыччат дьоҥҥо били ыарахан хайыр өттүнэн. Барыта баар курдук эрээри туора суох. Ол иһин буллаана били бэйэни булунууга хайыырга эмиэ ыарахан оҕус диинэн ити баар суол. Олох туох диэн буолбатах. Халбаҥнар баа буолан киһини буккутар тэкитэр аралдьытар эйгэни элбэх. Онно эмиэттэн бэйэҕин тардына тардынан наһаа көппөккө аһараллара барбакка диир курдук туттуна сылдьыаххын Хэрэхтээх баа кэм онно иһин тон хайдах диэххэ эбий сөптөөх киһи көстүөх курдук. Икки үрэх тэҥҥэ тэппэттэ. Атастар доҕоттор диэн эттэ уонуттан хаха диэни өрө тутуу дети качество эйиэхэ хайдах? Онтон атастар доҕоттор бааллар бээ булла ди. Хин биир хайдах диэххэ хэбий мин буллаана били оҕо хааһыы саас кэмигэр аһары мэниктээбэт оҕоллаам дебит куруук үлэлээн тахсыбытым хара үлэ бытта те били нууччалыы этэ били ырыа этерин курдук базовый минимум ону били куруук оттоон мастаан уон түөппэр уон биэспэр уже били перестрой тутааһыҥҥа онно үөһэ таххам оннук эрбээһиннээйим буолааччы инни курдук Били үлэлээбит буолан арыйыттан бэйэҕэ тэҥнээх диэххэ дуу, хайдах дуу, хайар өттүнэн. Тиһин ахсааннаах ус. Ол эрэн табаарыстар элбэхтэр. Уни иһин быллаана били кэсэдээн хайыгын хайдах баарынан булабыт да. Атаагаттан хин биир чаҕылхай уолаттар бааллар. Тон уолаттар буолбатах кэрэҥэрдэр кыгыттар эмиэ бааллар. Вот. Өтө дим кучу спорт дойдута диэн этте бэттери кырдьаҕас. Эн оттон этеттин оскуолада дьаммын күрэхтэһэр дьүтүн диэҥҥи. Мастардыха маарбаккын да диэт. Быһыҥ таһаан хайдар олоро курдук диэтэ. Аты дьинэн телевидениени көрө олорон. Аҕам диинэн мен бэйэтэ диинэн үчүгэй тренер бэйэтин тугур кэмиэр оттон улахан спортсмен буолар кыахтаах киһи диэн дьон бары көрөр, этэр даҕаны онно бэйэтэ да нуһананар. Ону төһөптөөх киһини булбатах буоллабыт. Бэйэр оттон үчүгэйгэ буолуо. Ди. Ону били бэйэтэ улаханнык дьарыктамакка ыраһыйдааран оскуола дэриэбинэ кочегардыы сылдьан туох да дьарыгы оһох баран ЖКХ күрэҕигэр дуу эбэтэр улуустаһына күрэхтэргэ ити Егоров Валерий диэн Кэбээйи аатыттан тиийэн таххан күрэс күрэстэһэр. Батта. Оннуттан иһин биир дьээбэлэһэн бэйэ-бэйэбитин хапсаҕайдаһабыт. Атак булаана диинэн буур куту бөҕөргөтө таарыйа диэн туор улахан күрэх бастыы миэстэ туһугар буолбакка эрэ дьарыктаныахха наада дии саныыбын. Хапсаҕай буоллун, рукопашный бой да буоллун, оннуттан силовой мастардыы. Диинэн бэйэм бэйэбэр дьарыктанабын. Ол кимтэн эрэ чорбойоору диэн буолбакка бэйэм туспар. Бэйэм туспар кыахпын бу бэйэм ис кыахпын арыйар бар диэн өйдөбүлүнэн ди. Олус үчүгэй. Түлүпүнү истиэххэ. Алло. Үһүс вопрос ди. Алло. Аа. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Истэбит. Бу улаан телевизору көрбөккө радионы истэ массыына. Аа. Гына харахпар барыта көстө турар курдук. Аны ыйытыкпын баҕарабын. Холобура инник ити улахан ити инник эдэр хааһыгар үчүгэй уһанар уол холобура инник ити аатын үчүгэй хахалыы ааттаабыт эбит дойдутун аатынан ону булан ыйдах биир ыйытыым диэн маннык холобура инник айдарылаах дьоннор араҥаччылаах эбэтэр туора түүллээх буолаллар ону киниэхэ инник баар дуо Өп, өп, махтал. Дьэ, инник диэн баар да. Ата диинэн саха диэн өйдөбүлгэ бастаан түҥнүхэ диинэн те хоруйга тэн эдэр иччэккэ даҕаны билэ туох буолуо дии Билэ этэ хатыыгын арыт кэмҥэ билэ тон хайда диэххэ билэ пока өйдүүлүктэр диэн дии пока временно. Дина саха диэн өйдөбүлгэттэн бастатан туран дьонум ийэлээх аҕам бу сахалыылар олор буолбут да ынах иитэн сылгы иитэн дии курдук оннук улааппытым ону туран буллаҕына айылҕаҕар чугаскын ону туран араас омугу барытын билиһин биир оҕурдаттан кытайга таһыйдааран ити дьонум мунна били хайыылар этэ куруук хаччыны кэримэттэ мин туспар олох кытаат бүрүт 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 бэттэ иһин били барар бар куруук ну аҕам эмиэ этэ это аҕам дии төрөппүттэрим этэллэр дьон бу норуот дойду хайда олорорун эмиэ кэтээн көрдүн иһиллээн көрдүн аҕалыы өйдүүнүн ону иһиллээн көрөн хайаан бу дьон сыаннастара маннык эбит. маннык эбит диэн эмиэ өйдөбүл бар. Хин биир омук бэйэтэ туспа кэрэлээх, туспа туохтаах, көрүүлэрдээх, истиилэрдээх. Онту ону билэҕин, онтон бэйэҕэр кэлэҕин. Бу сахам диэн саха ийэм буолар хайдаҕый диэн өйдөбүл. Онтон маара бу диинэн саха ис дьиҥ философията диэн өйдөбүлгэ тон ынах сылгы бытта бастыгы итиннээтэр ди ону төрүт төрүт дьарык төрүт дьарык ити тирэх биһиэҕэ уус эйгэтэ эмиэ тирэх тирэх буолуохтаах ди Ону буллаана уу сылдьааран билигин буллаана араас өйдөбүллэр бааллар философияны бу ис дьиҥин үтүлэ иһирдьи киирэмин үөрэтэҕэ сылдьабын бэйэм бу күн аайы арыллаан хайдан сылдьабын YouTube туу рутуб туу билигин отто иһин биир интернеттэн ааҕан көрөҕүн хайаан көрөҕүн Туох баар древнегреческий философтар, китайский философтар, Дао инни, Конфуций диэн өйдөбүллэри эмиэ үөрэтэн көрөн быһаҕын. Буддизм итэҕэл, религия вот эти видения диэн ислам итэҕэлин, религиятын, христианство религиятын салаатын көрдөххүнэ төрдү барыта биир. Де сахалыы өйдөбүл бытта. Ол аата диинэн маннык диэн өйдөбүл кэлэр. Саха диэн омук эрэ буолбакка бу киһи улааппыт таһыма диэн. Бу киһи сахатыйбыт диэн тыл баар. Бу киһи киһитийбит диэн тыл баар. Бат ити динэ мээнэ буолбатах быһыылаах. Ити диэн. Тэннэ ис иһэр киирдэххинэ олох бүппэт кэпсээн булаачы. Хөп. Өссө кедүлпэн кэтэһэн турар. Хөп. Онуоха онно тохтуух инер бу идея хоруйдаан биһиэхэ. Отон хайдах диэххэ түүл бит өттүнэн көрдөххүнэ диинэн киһи айылҕатыгар чугас буоллаҕына баар бээ була. Хас биирдии бу биһи тыйыс тымныыга олорбут чаҕылхайтан чаҕылхай киһи манна бар, аҕа иһиригэр тоҕойуга естественно бур. Бытта биологиянан бу үөрэттэххинэ. Күүстээх эрэ киһи манна хаалар. Уон иһин буоллаҕына күүстээх маннык дьон бу кыһын тымныыны барытын ылыммыт, бу айылҕа киэҥин, тыа киэнин, алаас сырдыгын бу барытын ылбыт киһи иһин биир айылҕалаах буолар. Бытта. Ону ким эрэ диэн буолбатах. Өп истиэххэ. Алло. Алло, дорообо. Ай, үтүө күнүнэн. Дорооболору. Дорообо бээдьэбдьэй. Бу бу маннык оҕолору аныгы кэмҥэ билигин кууртаттыыр кэмҥэ таһаараргыт улахан махталлаах. Бу оҕо дьиҥ үлэ, олох, бу дьиҥ сахалыы тыыннаах оҕо эбит диэн мин кырдьаҕас киһи бу 80-тан лаппатахтыбыт эмээхсин сүрдээҕин сүрэҕим үөрэ иһиттэ. Уонна бу оҕо кэскиллээх буолуо диэн киниэхэ биһи алгыспытын кырдьаҕас киһи быһыытынан алгыспын аныыбын. Кытааттын, туппут суолунан сити курдук дириҥник эргиччи өйдөөн-санаан туран айаннаатын диибин. Махтанабыт. Дьэ, биһиги ытык аастаах истээччибит Горнайттан Риэхириттэ Сибиристиэххэ. Алло. Алло, дорооболорун. Үтүө күнүнэн. Роман дорообо. Уонна бу улахан аантан Лидия Григорьевна хаҥарабын. Бу Мукучун унаар бу улахан аантан эмиэ төрүттээх, кини Кэбээйиттэн эмиэ төрүттээх. Оскуолаҕа сылдьан наһаа үчүгэйдик уһанар этэ. Били Никипер Никиперевич диэн учууталлаах, туруут учуутала кини ити Дьөппөҥҥө кини бастаан угуһуйбута, тимир тугар. Уонна ити Васильев Эрэл диэн оҕону эмиэ кини Никипер Никиперевич туохтаабыта уонна бу, бу икки уолаттар туруут учууталы туруут уруогар наһаа үчүгдүк олох уһаналлар этэ. Уонна бу Мукучу наар буоллаҕына билин эмиэ маһынан сайын били тардарга спортка эмиэ талааннаах оҕо. Кистиир, кистиир. Балы дьону эргэнни кытта кэпсэтэрэ туохтуура үчүгэй баҕайы. Онон үлэтигэр иннин диэки баран истин, өссө даҕаны сайда турдун. Махтал. Өп, дьэ, махтал. Лидия Григорьевна диэн биһиги радиобытарылаастааччыта. Билэҕин? Билэн буолла дьэ. Никипин Никиперевич оттон турут учутала. Онуттан иһин биир учутал диэн учутал батта. Уһуйар, угуйар, эмиэ малы. Кини толорутунан кини бу бэйэтин эйгэтигэр киллэрэн уһуйдаҕына химиэр онтон кынаттанар буллаанньыбытта. Тин учутал диэн мээнэ киһи буолбат буоллаат. Олоххо хирдьик киһи болар буолла. Оннук буоллаат. Үөрэтэн. Отон туруу туругар эмиэ отонтон эмиэ хайаатаҕын бар булла. Кыым саҕаланнаҕа. Оннук буолла. Ол эрэн отон Оскуола уонна күннээҕи олох диэн эмиэ баар буолуохтаахпыт да. Биирин оскуолаҕа эмиэ элбэх биэрии биэриллэр. Ону туран, аны таһынан буоллаҕына бу төрөппүт оннооҕу диэн эмиэ өйдөбүлгэ эмиэ улахан онно оскуола билбит билиигин олоххор туһана га эмиэ уһуйуу барыахтаах буоллаа диэн. Ол иһин Никиппе Никипировичка үөрэммит туохпунан үлэҕэ кэлэн барытын оҥорон дии курдук. Дьолу Билигин уйукка бардыбыт, тохтобул кэнниттэн биһиги оттон бу бүгүҥҥү алдьыппыт илиитинэн оҥорбут быһахтара, батыйалара кэлэһэтэр бу туһунан кэпсэтиэхпит, онон бииргэ олуҥ, ыраатыман тэйимэ. Күндү истээччилэрбит, дьэ, бүгүҥҥү ыалдьыппыны кытта салгыы кэпсэтэбит. Мукучу наар Дьөгүөрэп ыалдьыттыыр. Кини оттон биһиэхэ бу үлэлэрин бүгүн илдьэ кэлбитэ, манна той тохтоомоору гынныбыт диэн. Таах халты илдьэ кэлбэтэҕэ буолуо, онуттан үлэлэрэ элбэх доҕоттор бу дьэ батыйа баар, дьэ улахан кыра быһахтар. Быһахтар. Дьэ кэпсээр баҕа. Бу бастакы улахан үлэҥ. Бастакы улахан үлэм батыйа. Өлүөхмэ олоҥхо ыһыгар үһүс миэстэлээх. Онон туран буллаана болгуо тимир. Эй, дьэ халыҥ да халыҥ. Ди. Манатон та икки ыйы быһа диэххэ дуу, омуннаан эттэххэ, үс ыйы быһа уһааран, эллээн оҥорбут оҥоһукпут. Онуттан иһин биир тыыннаах тимир диэн баа, живая сталь диэби курдук. Урудаата була Бутаматтан кэлбитэ, онуттан биэсти ду, түөттү ду түүнү быһа төхтөрүйэн туран уһааран, болгуо таһааран, оннуга бутан эллээн, биэсти урду мэһэйэн оттон многослойный сталь диэн. Та японскай диэн били катана диэн ити туохтуулар диэн. Онтон туохтатын оһох диинэ гурубаттахана. Ити курдук. Онно туран буллаана Хотохон диэн бу буллаантон биһи кузня диэххэ дуу Данилов Александр уһуйулааччылара биһи буллаана археологическай раскопкалары кытта тэҥҥэ үлэлэһэтибит. Хотохон диэн ото бу арый Дина арый улахан модьуутаҕа соҕус эбит, а так маннык эмиэ хотохон баар эбит ди. Бу эмиэ батыйалыы көрүннээх буолар. Ол эрэн билин нууччалыы эттэххэ мачета эбэтэр кинжал диэн саха туга. Кытта дьиинэн то эмиэ археологическай раскопкаларга өлбөх баар эбит. Онто бу эмиэ хотохон буллаҕына Майгынныыр инньэ. Бу майгынныыр хөп гынан бараммын бу бэйэм көрүүбүнэн. Арый батыйалыы. Бу батыйаны бастаан оҥордоом дьэ. Оннук буолбута. Алтан кыбыттарыылаах айым буолар. Традиция канону батыһаҕын буоллаа дии. Оттон бу бэлиэлэрдээх эбиккин да? Бу маны быһаарыҥ да. Ититтэн былыргы оҥоһуктарга барытыгар бар. Алтан даҕаны, үрүҥ көмүс даҕаны үҥүүлэргэ эмиэ баар буолар. Туох өйдөбүллээх диэтэххинэ, онтон диинэн дьахтар били киэргэлин кэтэрдэ. Ол курдук эмиэ биир өттүнэн оннук туохтааҕы буолу өйдөбүллээҕи буолу дии саныыбыт. Ол эрэн ис-иһэр киирдэххэ эмиэ өлбөх. Онуттан наһаа иһирдьэ киирбэккэ бу курдук киир өлбөх буолуо диэп То бу эмиэ олоҥхо ыһыгар Өлүөхүмэ оҥорбут быһаҕым, эмиэ буотама урдаатыттан болгуо тимир. Тон слойунан аахтаххына многослойный буолар бэйэтин бэйэтигиттэн 800 слойун буолар. Эй. Бэйэтин бэйэтигиттэн 800-тэ мэһэйбэккин. Улаата били биирдэ мэһэйдэххэ биир, онтон түөрт, онтон оннук эбиллэн иһэр 86 диye курдук. Өйдөнөр буолла. Аны бу кыптый оҥорбут эбиккин. Толох кыптый диэҥҥэ үчүгэй эмиэ ылсаһатыыбын диэнэн уус киһи таһыма били үлэтэ быһаҕынан эрэ муҥурданыы охтох муну кыптыыр диэн тонкай үлэ буолар. Онно эмиэ били күүскэ үлэлэһиэххин наада, отойула бырынчык буолуоххун наада, оҕо курдук иитэн таһаараҕын. Арыы сыыһа халты хамсаныыны сөбүлээбэт. Бу ийэбэр бэлэхтээбит кыптыйым буолар. Бу бастыҥ кыптыйдарбыттан биирдэстэрэ. Кырыйан көрүөххүн сөп рабочий. Онно онно холобура киһи көрдөххө бу бэйэҥ буочарыҥ буочаргын мэктиилиир. Бели тамга диэн бэлиэ дииллэр. Тиди курдук бэлиэлэрнээх бу бу атыыга оҥорор били быһаҕым. Бу курдук буолар. Мин биле традиция уонна канон диэн өйдөбүлүнэн иһинньигэс быһахтары оҥортолуубун уонна бу былырыын күһүн Эһэм быһаҕын биир кырдьаҕас биэрбитэ, ылгыһыт оҕонньор. Ол биэрбитин көрөммүн олус үөрбүтүм, онон оттон эмиэ тирэхтэнэн диэбиккэ дылы арыы буочарым эмиэ уларыйбыта. Дьэ, ото дьиинэн былыргы уус буочар үксэ барыта биир буолар. Кэлин уже уларыйар эмиэ таһайдыы суолунан охсуу үөс кэлэр, туох кэлэр, бытта дьиинэн а так Оҕонус сылларгылы быһах бу доисторическай диэккылы били археологическай раскопканы көрдөххүнэ үксэ барыта биир. 1500 сыллардааҥы датировкалаах быһах эмиэ иһинньигэс, 800 сыллардааҥы эмиэ иһинньигэс, онтон сэбиэскэй кэмҥэ эмиэ оттон ити бобуллуу иин кэмигэр эмиэ иһинньигэс. Онтон кэлин уже аадьы кэтирээн киирэн барар. Ити тимир элбэҕиттэн диэн буолбатах. Ити просто киһи хайдах туттарыттан диэн. Былыргы киһиҥ бу быһаҕы арааска бартыйа туттар. Эргитэр, хайыыр, уҥуох сүһүөхтүүрэ хайыырыгар онно кэтит быһах кыайан бассыбат. Онтон билигин буллаан оттон уже оннук буолбатах, инструмент элбэх, били көнөтүк өрө быһыы. Оннуттан кэтит быһах барар буоллаачы. Аны ити хомустар эталлар дии. Хомустар эталлар. Христофоров Уйбаан диэн Өктөмҥө Хаҥалас убайга тиийэммин биир аҥа дьыллааҥы каникулга тиийэммин Хынньалаҥ кэмнэргэ. Хынньалаҥ кэмнэргэ хомуска үөрэниэм диэн. Тиийэммин оттон оҥорбуппут үс Дина үс бар. Биир дьиинэн хаалан хаалбыт эбитти. Футлярдаах оҥорбутум полностью. Үс заготовка тоҕурутан биэрбитэ уонна дьэ мантан төһөнү оҥороргун таһаараргын оҥор диэн. Оны үһүөннэрин таһааран испитим. Оны тый диэн. Ол молодец те кытаат диэн эмиэ хайаабыта. Көрдө оонньоон иһэ хондук. Тугурдук буолар. Онтон Тэн биир хомус диэн эмиэ туспа атын таһым. Иннэ дьэ отой бүүбэйдиэхин наада үчүгэй. Аа, оннук буоллаа дии. Хомуһун быһах буолбатах буоллаа. Атын быһаҕын арий грубай оҥостор. Оҥоһуктар. Хомуска билетергалы киһи. Биринчик буолуоххун наада угол туда туга элбэх. Тылын ностуруйката миэнэ хатыахха наада. Оннуга. Төлөпүөннэр бааллар да? Сөп. Дьэ оттон оннук буоллаҕа дии. Оттон бэйэҥ ааккын оҥостубут ууспун дэнэҕин да? Хин оттон Оттон хайдах диэххэ эбитэ буоллар. Дьиинэн оттон ылбыт бу уус диэн оттон дьоҥҥо диинэн бастакы миссията диэххэ дуу олоххо кэлбит миссията анаммыт анаммыт туга буоллаҕына дьоҥҥо көмө буолуохтаах диэн. Бизнес курдук көрүөхтааххын. Онто иһин биир аныгы тэтиминэн бизнес курдук көрөн уһанар дьоннор элбэхтэр. Дьэ дьэ. Ди ол эмиэ баар суол. Оннуттан буллаана дьоҥҥо көмө буолуохтаах диэн. Ол аата били араас көмө оҥоһуктары туохха эрэ баар техника, туора сельхозтехника, туора атын туора үстүрүмүөн киһи собуокка оҥоһуллубат үстүрүмүөнүн эмиэ таптайан оҥоруохтааххын, хайыахтааххын диэн эмиэ барыта баар. Оттон бэйэм ааппын диэн эттэххинэ оттон дьиҥинэн дьон этэрэ буолуо мин буолбатах. Иннэ куту. А оттон дьон билэр били постоянно диэн били ылар дьон бааллар, хайгыыр дьон баар. Онто ол дьон хайҕабылынан кынаттан онтон наһаа өрө көппөккө хайдара ортотун булан аажы бары иһиэхтээх буоллаҕым диэбит. Өп, төлөпүөн истиэххэ. Алло. Алло, дорооболору. Дорообо. Үтүө күн. Уус кэлэн ди бу алдьархай дьону үөрдээх көтүтэ олорор дьэ. Дьэ туга баар эбит дьэ кыптыйа чоо быһаҕаҥына тугаҥына диэн да туох буолла дии. Кыптыы кыптыйа балачча оҥоруон наада эбит. Тоҕо диэтэххинэ бу туох кыптыйдар баллаҕына Кыратык эмэ сыыһа халты тутуннун да тугу да быспат, хайаабат буола хаалаллар. Онон сахалар бэйэбит кыптыйбытынан туттарбыт дьиҥинэн быдан ордук буолуо этэ буоллаҕа. Дьи бу Дүпсүнтэн Афанасьев Егор Егорович эрийэбин. Кыптыйдаах буоллаххына билигин даҕаны туохха сүүйтэн тиийэн оҕолорбун эттэхпинэ баран атыылаһан кэлиэ этилэр. Төһө буоларый кыптыйын уонна? Хөп дьөгөр дьөгөрүс махтал чахчы тоннук булла. Дьэ кыптыйбыт этэр дети. Отон хытыытынан быһахтан наһаа хаалсыбата булу. Ата кыптыйы били таптайан эмиэ структура уларыйыы диэн били таптайдаххына маннык маннык молекула диэн били өйдөбүллээх химиянан өйдөбүллээх өйдөөх маннык ыпсан биэрэр. Билэ. Онно кытаатар. Аны туран булаана били билиҥҥи кыптыйыҥ була үксэ туох була сплав булар. Дүрээл оннук маннык сплавынан түргэнник кутан бараннар штамповкаламан ыытан иһэллэр була фабричный үлэ. Онтон булаана тон биһи тон уустар диye кутук. Бил таптайан өҕүлүтэн хайаан оҥорорун буллаҕына илии үлэтэ тон били ыарахан бастатан туран биир сыра наада, үлэ наада, улахан элбэх билии наада. Аны туран буллаана кыптыйын буллаан икки быһаҕы үсүйдүн оҥорон кыһарыйар оҥоруохтааххын. Батта икки быһах сыаната буолар дииллэр кыптый. Өссө үлэтин бырыынчыгынан киирдэххинэ өссө ол билиигэр таһаардаххына өссө сыаната улаатар батта. Уата били мин быһаҕым билиин тон улаатыннара сатаабаппын диинэн дьоҥҥо доступный буоллун диэн наһаа били туохта уон диибин дебет быһахпын быһах олон ди кыптый булаана диинэ хүрбэ тыһынча буолуохтаах онто өссө бырыынчыктаан билбиккинэн өссө баар эбиэххин хэппит да оччону хас буола хүрбэ биэс отут буолан хаалан сөп спокойно ол эрэн хайдара боростуой дьоҥҥо бу тиийиэхтээх бу кыптый диэн эмиэ мээнэ буолбатаа былыр бу билигин быһах һээкэй өлбөҕө бэт буолан биһи улахан сыаннаска уурбаппыт диигинэн наһаа дэлэй. Дэлэй олоххо олоруоппут. Барыта дэлэй. Диинэн буолла кыптыйыҥ бу сүрүн өйдөбүлэ буллаана туох диэн кырдаастартан үчүгдүк иһиттэн кэпсээбитигэр өйдөбүллэриттэн иһиттэххинэ буллаана бу кыптыйы баай киһиттэн хин биир кыптый диэн улахан үлэ болгуонан эллээҥинтэн диинэн былыргыта биир быһах хас дииллэри биир ынах туу икки ынах туу буолан де кыптыйым хасты ынах буолан да суолунан көрдөххүнэ Ол били болгуон эллээн кыптыйы таптайар диэн улахан таһым эмиэ уруккунан. Били туох тоһу баарыттан суохтан баар оҥорор диэн улахан таһым уус оҕонньоттор уойдар маалар буолла дии. Ол оҥорбутунан бу баай киһиҥ ылан баран кыыһыгар мэлэхтиир. Батта. Ону кыптый мээнэ ыалга баар булбат. Ону туран буллаана бу кыптый буллаана өйдөбүлүнэн сарыы таҥастаах дьоннор булабыт биһи бары былыргыта били ынах сарыыта сылгы сарыыта били туохтаан ол ону кырыйыахха наада буолла дьэпкэ ону кыптыйдаах дьоҥҥо бараллар алааска да ол баралларыгар бэриктээх кэлэллэр миэхэ көмөлөс мин ийэм бэриктээх ол аата били услуга кыптый диэн улахан услуга уруккута өҥө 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 улахан өҥө буолар Ол иһин буллаан оттон дьоҥҥо оттон мин сыанам 15 бытта өссө үрдүөхтээх диигинэн диинэн наһаа чэпчэтэҕин дииллэр гынан баран дьоҥҥо баар буолуохтаах диэн ити өйдөбүлү ити өйдөбүлү иҥэринэн диэххэ дуу хайдах дуу диинэн бile төрдүгэр барыта эппиэт баар олоххо хайдах олоруохтааххын ону тирэҕ оҥостуохтааххын бытта өбүгэн билиитин өбүгэн сылдьыбыт сырыыта бытта диинэ мээнэ буолбатах бу биһи бу тыйыс тымныыга минус биэһэн уруккута өссө минус алтуон буолу онну курдук тыйыс тымныыга туой сыбахтаах саах сыбахтаах балаҕаҥҥа олорон эрэ олоххо дьоллоохтук олорбут диинэн выживайдаабыт барахсан иин диэн тылы мин тоҕо сөбүлээбэппин тоҕо дэргэр таһымнаах этибит диэн өйдөбүл баар просто кэмигэр көрдө ханарытааһыннар элбэхтэр этэ ону ис-иһигэр иһирдьэ киирдэххинэ диинэн туох эрэ айылҕатынан олорбут ис дьиҥ дириҥ билиилээх улахан омукпут диэххэ сөп. Ону тирэх оҥостон билиҥҥи олоххо тэҥҥэ дьүөрэлэһэн хайдыахтаахпыт диэн өйдөбүл бар. Дьоннуга. Үчүгэй баатыгар тинне холобура норуот туһугар, дьон туһугар, барыс туһугар булбакка эрэ бытта. Түмүккэ биир-икки тылынан ыччаттарга сахаҥ дьонугар тугу этиэҥ этэ? Оттон биир-икки тыл буолбат буолла диэн. Минүтү курдук хаалла. Оттон туох диэн? Тугасынан киһи бу элбэх убайдарга уһуйулла сылдьабын батта уус эрэ буолбатах, бу духовнай өттүгэр, философия өттүгэр барыта бар. Киһи диинэн хас күнүн барыта бэйэтэ айар. Тылын айар, күннээҕи олоҕун айа турар. Батта он иһин онно улахан эппиэтинэс уураммыт, бу бэйэбит өбүгэбитигэр даҕаны бу дьиҥмитигэр, тирэхпитигэр, философиябытыгар барытын тирэҕирэммит, олохпутун арыйа турарбыт этэ буоллар. Битте иннигигэ. Махтанабын, Мукучунаар. Кэлэн ылдьыттаабыккар, Ыҥырбыккытыгар. Олоххо көрүүлэргин, үлэн-хамнаһын туһунан кэпсээбиккэр күндү көрөөччүлэрбит бу курдук саха ыччата баар буоллаҕына, дьэ биһиги сахалар салгыы инникилээхпит, кэскиллээхпит диэн оттон ити үгүс көрөөччүлэрбит эттилэр. Сэргээн көрбүкүтүгэр махтал, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диир.